Champagne again. Lungh muonz zanc yie mbuo buatc ziex maaih fiev nduov daaih, duqv buatc. Yiem nyungc gau mangc gaax, muoz-doic cuotv gengh mbuo mangc gaax. Se siang-biauv siang-dorngx muoz-doic, yiem go yiem fatv mbuo zuqc daaih nziaauc oc naaiv. Haih zueiz jienv ndau mingh gorx. Sofa. O, maaih nzoih dorngx bun yie mbuo zueiz jienv nziaauc. Zoux njien-youh nyei maanc nziaauc daaih mbuo mv dungx hnamv haaix nyungc. Laengz zingh, laengz zingh mbuo mangc muoz-doic gorx-youz. Yie mbuo taux jiex mbong aqv. Hello, hello. A'hneiv baengh orn muoz-doic gorx-youz. Hnangv mbuo gorngv nor, njien-youh jiex ndongc naaiv maah, haiz lorz zinh lorz nyaanh oix zuqc daaih nziaauc. Mv daaih nziaauc nor, daaih weic mv njien-youh. Mienh aeqv, zong horngh baac duqv zaangc horngh nyei dorngx yiem, duqv bueix njien-youh. Ndongc naaiv mv maaih aqv, mbuo muoz-doic aac. Nzueic nzueic. Dongh zoux hungh mienh zungv duqv bueix ndongc mbuo longx aqv. Mbuo weic zoux hungh mv duqv ndongc naaiv longx njien-youh ndongc naaiv. Njien-youh dingc, baengh orn, muoz-doic gorx-youz. Mbuo nyei fingx-soqv nziouv weih yaauc jiex. Mienh gorngv gouv, zoux hnangv jien yaac hnangv nouh, zoux hnangv nouh yaac hnangv jien. Hnangv naaiv nor, mbuo zong horngh mienh duqv zaangc horngh nyei dorngx yiem, dorngx bueix, ziqc zinh dingc aqv. Mienh mbuox mbuo zanc, a'mangc nyei baac mbuo njien-youh hnyouv nyei, kuiv yiem nyei oc. Dongh ih muonz naaiv, haaix dauh taux liuz nyungc dorngx naaic njien-youh daaih mv maaih aqv, mbuo muoz-doic aac. Yie mbuo dorngx bueix yaauc mv yaauc, yie mbuo dorngx bueix yaauc sunv. Hello, muoz-doic gorx-youz, baengh orn baengh orn nyei, kuh yiem kuh nyanc. Mbuo mangc gaax naaiv jiem dauh lungh ndiev kuh mangc dingc, suotv suotv daaih, a'hmuangx lungh duih mbiungc. Naaiv ninh mbuo dapv wuom. Naaiv gengh se dorngx dauh jiem hlang jiex, ndorm jiex sin daaih cuotv naaiv gengh window daaih ziux. ndiev, janx coqv zoux coqv zoux ziangx nzengc daaih, mbiouh ziangx nzengc daaih. Dongh dauh kuh yiem nzengc. Lorz zinh lorz nyaanh nyei mienh mbuo zuqc daaih nziaauc njien-youh nyei, hnangv nor cingx daaih njien-youh. Mbuo mangc ziouc dingc lungh ndiev, gengh se kuh mangc dingc aqv. Yiem gu'nguaaic ziux njiec ga'ndiev, janx jiez sin daaih zoux gong, zoux liangx, zoux ndeic, zoux gong aqv. Maiv liangx maiv ndeic, zuqc zoux biauv zoux dorngx, mbiouh biauv mbiouh dorngx bun doic yiem. Kuh mangc dingc aqv. Lorz zinh lorz nyaanh daaih nziaauc oc, muoz-doic aac. Lorz zinh lorz nyaanh daaih nziaauc, zoux njien-youh nyei jauv oc. Mbuo mangc gaax ndiev naaiv, nziex mingh lauh nor aengx daaih. Mbuo mangc gaax naaiv mbuo zieqv duqv hnangv dorngx nyei fai oc. Guei jiez sin daaih, nduoh dimv jiex, se ga'nyiec daaih njien-youh gorx, dangh mingh lorz hnaangx nyanc liuz, mingh lorz nyaanh aqv. Mingh lorz nyaanh, lorz gong zoux duqv nyaanh longc. Doic aac, haaix dauh haih lorz zinh lorz nyaanh aqv, daaih nziaauc oc. Daaih nziaauc nor daaih maiv ziangh hoc loh, mbuo mienh naaiv gox. Haaix dauh haih lorz haih longc nor daaih njien-youh aqv. Haih lorz, gox lorz daaih siou, lorz daaih siou, mv zoux nyungc nor yaac zoux daaih. Haih gorngv lorqc, mbuo mienh se hnangv mbuo gorngv nor oc, hnyouv hnangv hnyouv, mienh maaih zinh dangv mbuonx maaih ziex hungh nor wuov, deix maaih nyei. Duqv mbuo siou gau maaih hnyouv daaih dorh mingh mv duqv liuz aeqv, daaih ziangx yaac a'hneiv ganh a'hneiv ganh hnangv nor duqv naaic wuov. Mienh mv buatc mbuo a'hneiv mbuo ganh a'hneiv mbuo ganh maaih benx nor wuov, haih longc haih nyanc nor maiv zeiz oc. Juov naaic maaih njaih nyei mbuo, mbuo muoz-doic aac wuov. Buatc njaih nyei, njaih wuov wuov. Njaih oc, njaih, njaih youz naaic huaav oc. Hello, muoz-doic gorx-youz aac, lorz duqv nyaanh daaih naaiv nziaauc loh mbuo. Yie mbuo lorz duqv deix nyaanh aqv, yie mbuo daaih naaiv nziaauc aqv, ih hnoi aqv. Mbuo zong horngh mienh, taux horngh mienh, mv baac duqv bueix zaangc horngh nyei biauv, mbuo mangc gaax, njien-youh gau ndongc naaiv oc. Se maaih mienh duqv bueix gauh nongx lorqc, guai, haih lorz zinh lorz nyaanh nyei ziangh hoc guai nor daaih hnangv nor lorqc. Hnangv yie mbuo naaiv hngongx nor, mv haih lorz zinh nyaanh aqv, mienh mv dorh mingh mv duqv buatc aqv, mv duqv bueix lorqc. Mbuo mangc gaax naaiv, njien-youh diex hnangv deic-bung. Hello, muangx ziangh muonz hlorpv jienv naaiv koiv sorngx bueix aqv, hlorpv jienv naaiv bueix njormh longx diex. Muangx doic mv daaih hlorpv jienv naaiv bueix njormh aqv. Hlorpv jienv naaiv bueix njormh longx diex oc. Se dingc naaiv zuotc i nyungc oc, meih mbuo zuotc i nyungc. Muangx doic mv daaih hlorpv jienv zong dauh bueix duqv. Gorngv taux mbuo, mbuo mienh seix zaangc, maaih mienh cuotv seix daic guai, hoqc duqv sou zaangc maaih song mengh, hoqc duqv guai njien-youh, lorz zinh lorz nyaanh, haiz bieqc ziou cuotv guenx njien-youh oc. Hngongx lorz duqv zinh nyaanh daaih yaac daaih qaqv siou, mv haih longc. Hngongx lorz mv duqv zinh nyaanh daaih se daaih mingh haaix yaac mv haih mingh aqv, se daaih mv haih fungc zoux aqv oc, hngongx liuz aqv. Ih zanc naaiv yie gorngv taux yiem nyei deic-bung guai hngongx, fai mbuo jienh hnangv, lorz duqv nyaanh hnangv. Mbuo mv haih mingh zuqc lorz doic caux mbuo mingh nziaauc, dorh mingh naaiv dorh mingh wuov nziaauc, zoux bun mbuo ga'qiex cuotv, cuotv ga'qiex mingh kuh yiem nyei, mbuo zanc gauh nyaanh kouv haic aqv. Mbuo mv duqv buatc, oix zuqc buatc dangh, mv duqv mangc, oix zuqc mingh mangc dangh. Mbuo cingx daaih kuh yiem, deix gorngv zornc daaih siou, zornc daaih siou mv dungx zoux. Laengz zingh meih mbuo mangc lorqc. Naaiv mbuo mienh naaiv, hnangv mbuo gorngv nor, mbuo haaz horngh baac daaih taux duqv bueix zaangc horngh nyei dorngx aac, biauv aac, kuh yiem nyei, njien-youh nyei, jangx haaix nyungc aqv, mv duqv nzauh haaix nyungc oc, mbuo muoz-doic aac. Buangh jiex mbuo naaiv oc, dinh hnoi mbuo maaih nyungc mbuo daaih aengx gorngv jiex. Laengz zingh. Heuc coffee hopv aqv, hopv coffee. Dorh jienv nyaanh daaih taux dapv jienv norm mborqv naaiv, mv zuqc nzauh, mv zuqc nzauh wuov janx daaih zorqv mbuo nyei nor. Coffee cuotv loh. Ndaangc dingc mbuo. Jangx dingc, jangx dingc coffee aqv. Ok, jangx longx nzengc oc, mbuo oc, zorqv baengh daaih doz. Hello, mbuo muoz-doic naaiv, yie mbuo nqaapv jiem naaiv, jiem dongc, ninh jiem dongc. Jiem dongc wuov naaiv. Yie mbuo bieqc gu'nyuoz nyei yaac daaih yie mbuo faaux naaiv norm ndiouh fongc gu'nguaaic aqv. Yie mbuo faaux gu'nguaaic aqv. Yie dorh fun zueiz jienv maengx daaih ninh bieqc. Jiem biauv nyaanh biauv aac, ninh gorngv aac, jiem biauv nyaanh biauv dongh naaiv mbuo muoz-doic oix longc ganh daaih zorqv aqv. Mv deix ih hnoi naaiv janx bun mbuo oc. Haaix dauh longc daaih taux mv duqv camv yaac duqv nyaanh sin oc. Longc daaih zorqv oc. Deix ih hnoi bieqc naaiv jaax เดือน 12 naaiv ninh mbuo bun an gauh camv deix nor. Yie mbuo daaih zoux gong liuz nzuonx aqv. Ih naaic zoux overtime oc. Se duqv deix tiepv camv nyei, yaac nyei. Yie mbuo nzuonx aqv. Deix hnoi daaih aengx daaih zorqv daaih yietc hlaax nyieqc daaih nzunc, daaih nzunc zorqv lorqc, daaih zoux gong nyei on call hnangv lorqc. Yie mbuo zoux gong oc, muoz-doic daaih longc nyaanh jiex mbuo daaih naaiv zorqv. Deix hnoi janx bun nyaanh aqv, December naaiv, November. Haaix dauh mbiauz daaih mbatc oc, muoz-doic, maaih striped bass, maaih catfish. Nyutc naaiv aengx jienv m'zing mangc haaix mangc mv buatc. Guaix ziux deix baav bun mbuo muoz-doic mangc hnangv oc. Yie mbuo Copper Opal Lake, yie mbuo taux naaiv daaih gaax wuom. Muoz-doic haaix dauh gorngv maaih ziouc daaih naaiv mbatc mbiauz, nyei fu'jueiv dorh jienv yie daaih taux naaiv daaih yie mbuo muonc gau, njien-youh. Yie mbuo yaac naaiv daaih. Buangh jaax, buangh jaax duqv buatc. Naaic nzaaux. Hello, hello, buatc gorngv waac. Naaiv maaih norm laangz, mungv naaiv nzueic.